Caibidil a seacht. Na farsanna as cuid na scríbhithe a bhí tar éisteacht ó Jerusalem, chruinnig siad le chéile chuige, agus nuair tháinig siad go raibh cuid den na dheisceabal i caitheamh a coda de lámha níomhghleanna, is sin le lámha nachrónite, or na farsanna agus na cuidí eile, ní caitheann siad a cuid chun na lámha a ní i conal tradition na sanseir. Agus an rud a hagan ón margú, ní íonn siad gan isce a cruthú agus tá mar an níthe eile a coinneann siad a hinseacht, copi a ní agus corcan agus sahí pres. Dafraí na farsanna agus na scríbhithe dé. Cén fá na súlan dá dheisceabal de réir tradition na sanseir a cuid bí a caitheamh le lámha neamhghleanna. Dúirt sé lá. Is bréamh an teagracht a rinne i Isaiah mar gheall áirimse, bragcrifi mar a scríofa. Tugann an pobal seo ionar dom ó Bhíobla, ach is fada bhuam a chrí. Is dioman daobh bheith de madra, ach níl sa teagast a maineann siad sa aitheanta daoine. Fagann sibh aithne dé agus coinneann sibh tradition na daoine, neachann corcan agus copi agus déanann sibh mar an níthe eile den sort sin. Agus dúirt sé lá, is bre mar a churann sibh aithne dé ar cúil chun go cobha sibh for tradition. Or dúirt muis, tuair an ionar do dheithir agus do bhaithir, agus an sé a leibhrann go haisina lena ahar nó lena bhaithir, bíú corú an bhaisiir. Ach is é a dúir sibhse, mar dír duine lena ahar nó lena bhaithir, ní ar bí de a chudse a fad faoi dul chun seoscar dute, is corban, is é sin is tuairdas don tíre é. Ní ligann sibh do feasta rudidir bí a dhéanú do ahar nó do bhaithir. I chur bríthar dé ar neamhraí tríd an tradition seo agah a fagann sibh an bhíor slucht, agus déanann sibh mar an níthe den sort sin. Glúigh sé an slua chuige arís agus dúirt sé lá, éisteacht sibh le lom agus bannaigh maithir agus an bhéid seo. Níl éon ní lasmú den duine a fadfa trí dolasteáin i dhéanú níomhghleann, agus iad na níthe an tagan na maith agus a duine a dhéanann an duine neamhghleann. Má bhí an clúasa chun éisteachta ar aon duine éiste. Agus dolasteach sa chatá a leatíomh an slua, dafraí na dheisceabal de phrín parabal. Dúirt sé seo lá. Na bhfuil tuiscint agah sé a ghearad. An é na tugann sibh rudidir bí ar a thuisteach sa duine ón taobh muí, ní bheadhfí sé é dhéanú níomhghleann. De bhrí na ina chrí a chan sé ach an ina gcuile agus na gáhann sé leichas. Sin mar a dúthar sé gan bí a bheith gleann. Dúirt sé, an rud a hagan na maith as an duine, sin é an dhéanann níomhghleann as an duine. Áras an tíomhistí a machas chrí na duine, a hagan drúsmuinte, barta drúise, gadiachta, dún marúithe, barta adwaltanas, santana, malachtaí, cealg, anriana tacht, formad, íchmara, diomas, amadanseacht, is an tíomhistí a hagan na dréchanna sin eile, agus déanann siad níomhghleann an duine. Chuir sé chun súil lei sin agus Jimmy go críthe na tuire agus na sidaine. Agus ar dolaiste a chatá, nu bh a leis go mé fis a géon duine faoi ar nu féidir leis fannacht as aithne. Or bhain a ru a henin bhag agus spurad míglanantí, chuala sí scíle ar leithre agus tháinig sí a caiithú féin as a cosa. Ban greigi í ó sufanacha, ó duchas, rinne sí achaní ar an deann na caiithú má as a henin. Dúirt sé lé. Fan go tugtar a said don na leanaí ar dús, mar níl sé orúna aran na líní a thugul agus a caiithú chun na golín. A dúirt sí leis a fargat. Cinse a hirna, agus na colín a bheith faoin mórd, íonn siad greabhrága na líní. Agus dúirt sé lé. Mar gheall ar an focail sin imi leat, tá an deann tar éis imeacht as danín. Chuaigh sí abhaile agus fuair sin leanú ina luí sa leaba agus an deann imithe. Ar dal amata alrís as críthe na tuire, chuaigh sé tríd an sidin go farige na Gaelic trí lár críthe Jacobal. Agus thug sé chuige duine bóthar a ro bascail ar caint agus déir siad ar lá a chur ar. Thug sé leatúh an slua é ar leathaí agus chur a bhéire ina chlúasa, le síle as a bhéil bhain sé lena teanga.
agus an bhreathniú suas neamhdá rinne sé osna agus dúirt sé leis. Afatá, focail a chalíonn, oscail a tearthú, agus oscailú a chlua sé leithe, agus scúla an trangan de tteanga agus leor sé i gceart. Agus dordí sé díobh ga an instant a duine bí a de ghaire a dordí sé díobh is é má bheo a bhí sa fógart. Agus bhí inú síl áthú i grá, rinne sé ga aon ní go mhaith, thug sé éisteacht don mhóran agus caint don bhalbhain. Bí samóla a ríhór na nú, lín hir samóbheo, móched vis mostum, bí hir samóagna, gahí hes gagla